kepuasan batin. Misalna contoh, sangana kam i juma ciger wari enggo keri teh. Megi keri teh. Candaramindu dat bicara inundu sada gelas nari lah gia, sementara ciger wari bage sekelasna, sada gelas nari ngenca inundu, gua pengejapen. Puasa. Rasa puas. Amina pe rasa puas enda la soal fisik. Jadi soal fisik, ya, pake baju cocok warnana, pas ukuranna, puas kita secara fisik. Tapi si imaksudken nubuat pengapul pergegeh Nabi Yesaya enda la soal kemalemen ate secara fisik. Adi bangsa Israel, kalak Jahudi bas padan si mbaru e ka kemalemen ate secara fisik, idaramina. Adi laku, ida laku ke. Nina Petrus, "Ma kemalemen ate secara fisik, la idana fisikna. Lanai je mayat Yesus, la ia puas. La tertambarina busukna." Malem tuhu-tuhu atendu, kam si man bangku, amina pe aku la idahndu, nina Jesus bas kai sanga ia ngerana man Tomas. Jadi, maksudku jenda kemalemen ate si nubuatken si ibereken man banta, kemalemen ate secara pribadi. Sebab adi secara fisik, asa ndigan pe la kita puas. Sebab mulai kita ku tema si enggo sipelajari ndai, la kita saksi langsung. E ka kari bedana me bage. Peduaken, tentuna bahanta enda berkaitan nge terus ras bahan si enggo sipelajari mulai Kamis si Badia, Jumat si Meliala, Sabtu Pengarapen bage pe jadi saksi bas Paskah si pemena. Si peteluken, kugaris bawahi bas ayat 9, enda me Dibatanta. Ende-enden puji ndai. Enda me Dibatanta, enda salah sada proklamasi, maka Dibata e la main-main i bas kai si iperbuatkenna, ipadankenna. Nuduhken je maka Ia si erkuasa, si enggo naluken kuasa kematen. Janah pe si enggo mereken kemenangen. Adi berekenna kemenangen, bahagia kap kita, malem ate. Sebab kemenangen pe enda pe salah sada luah e, hadiah si mbelin. Sialoken alu gratis. Jenari nina enggo akuina, kecedan ate ras penembun. Dan bahasa simbolisasi enda. Tapi bage me cara Dibata. Enggo ndai ituriken jenda ada proses. Ngaloken kemalemen ate enda pe labo je situntut i bas totonta bereken kemalemen ate mis malem ateta. Adi la kita ikut memperjuangken kemalemen ate. Persoalan enda i ja kin kemalemen ate? Membegi ia. Di mana itu kebahagiaan? Uga nge kalak Kristen ncidahken kemalemen ate. Adi enggo iakui Tuhan, kecedan ate ras mereken kemenangen. Ma si perlu genduari. Enggo mulai jenda kalak si enggo ngaloken kemenangen, sabar, setia, pengarapen. Berarti tutus erkiniteken. Bage maka tercipta kemalemen ate. I bas ia kiniteken, sabar, setia, pengarapen. Je kari maka datang kemalemen ate. So, adi sitimai, kukira ntah labo jadi. Tropi, piala, piagam enggo isediaken panitia. La kita ikut erlomba. Mora ateta si isediaken panitia. Bage-bage kukira. Si morahi, adi aku ikut ndai, ikut bas Paskah enda salah sada peserta lomba. Ntah man bangku nge piala ndai ras hadiah uang pembinaan atena. Tapi la ia nggit jadi peserta, me bage tantangan guna ndatken kemalemen ate. Kira i bas perpulungenta enda pe salah sada tantangan. Mahkota kemenangan enggo isediaken, tapi la piga kalak si tutus atena erjuang ndatkenca. Enda semacam refleksina. Jadi PR-ta. Bujur. Bujur.